Ha'u-nia naran Emelita Soares Lopes. Ha'u eskola SMP Castilla. Ha'u-nia tinan 15 anos. Iha eskola ha'u gosta liu matéria edukasaun sívika. Kuandu mestre esplika kona-ba parlamentu sira, ha'u hakarak hatene ba Timor ne'ebá atu funu malu sira, funu sira, ha'u hakarak hatene. Depois, ema ne'ebé ke soe jornál, ami bá foti, ami haree. Haree ne'e mak ha'u komprende. Bapa mãe sira iha fatin, ami hela dook, sira hela dook. Ne'ebé ha'u mai eskola iha ne'e. Ha'u mai hela iha ne'e. Ha'u hela ho kolega sira iha fatin ida-ne'e. Fila husi eskola mai uma, mai han, deskansa uitoan, tuku 5 prepara fali loke kalan nian. Han kalan nian hotu, tuku 7 ualu sei estuda fali. Ami estuda, ami-nia listrik laiha, uza de'it mina rai lampu nian. Kuandu anin mai ami estuda fatin mós la di'ak, depois estuda ne'e la konsentrasi, la'o ba oin, anin mai lampu ba hanesan ne'e, be ami la haree hetan letra, buat letra ida. Depois dois, halo ulun moras, me'ar, depois metin, depois lampu hanesan ne'e la di'ak. Ha'u hakarak eskola, ha'u hakarak hetan servisu ida. Ne'ebé ha'u hakarak eskola to'o remata, depois kursu saida de'it ha'u hakarak hanesan komputadór, ha'u seidauk book komputadór, ha'u seidauk book. Ha'u hakarak hetan buat sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hakarak hetan servisu ida iha Timor.